Program number 78205, language number 4526, Ahanta Look, Listen, and Live, number 8, side A. Ason Ezekiel sunzuma wonzane mo ezonyamene yekanene enimeni da mekehiro okwanwo emere mo eyi ibanumo keye mo sunzuma wonzane ekura enini boa emere mo etie azojokwe ne kra mfonyini ninu na akadeto se ate enelilele eyi a dane buku ne. Kodike ọlụgbọ abụmi anyị madade ye Jesus zụ sụlọ ahịmalụ ninu anze heaven mọ ịghari azịrịzụa ịghari ni ihleri ye ma ye nwụrụ kenya mụrịmeza isi dị ankasa ye akwụ ịvalị sunzumonu nwari sụ ịghari ya ye taniti ịma ya zụnyamụrịnwụ yọshị na Jesus ghari ama yaza yahaye ịnịnyamụrị awonu se Jesus inunumu a ye ahara beni nwari ya kanga Bible ya ya kula ya nweke tinizizbavura ma ye bohun Jesus wongere nuwudo nuzwa Izaye ya kirinwu imarubozwa ilu ake seke ni banu mo na ya ira asane ezo owuronu idunri igarunwanunu na idunri ne mene suma za nwore ansa na mo iba ho soro bulumbulu mani nunu ne izeri meni mo beri madanke boho oyuade ya fanra mu atinu na bowo mu njokwa ne lawuro behirebe na inbeliri nrale wiole ne bebijale boho soro bulumbulu mani nunu kama wan duwa wo mfonyin yinu ne de mu ohire konse isaiba kama wan won wo mfonyin ninu la na ozola ye ikoru ana yeze yaga Bavali Jesus bohore soro bulumbulu mani nunu ne imada ewure nkokon debunu na ne ya sumavula no motin be yia no mo wa alia benu na agrevule no la badre dedebo mo edeke anwomamo emu ayezezebe na asumavula no won debe mo edeke sene tavrema na biela azo sene tavrema ne hojina na ituzo igare ezo ne sunzumo wonzonza ne worore bezubo motin bonu kama Jesus eva anhobabanla na bohurare bahani ebiomo badendere mva kese biede andania ne anke ne kura kan mpepema bandane wobrumo eza de pepeni ozo ye gare asun avro ne bozwa ni Jesus ya do avro ne bowo Jerusalem chunwa ninu ọzọ mmiri ne mene sumaze bọzọ nika nika wo yuadi mu atinu baga Jerusalem kane mmiri mo Jesus ya sumavula ne sahane sunzumo wonzonza ne yawons banene bazo mu atin bahurare bahane ebi mo badendere kamo yehanla na bahurare bahane yamri jokwa ne wo zenjovula ne bazabe badendere nu kasa de Hausa nia akadeke abie kan Hausa sade Nigeria niya na Yoruba niya akadike bie kan Yoruba boluaizo bowoli Jesus ye wuro won ele wuro behirebe na ayuolia ne Peter zelibake de mo beti en mo ba enwe mu otin e de sunzumo wonzo ne ya wonzbe na bazebo mu otin esake abiela dane won wo eta ne won na yele ye ne ben Jesus yeri na banrumai ama ya nyanwarumo ini ayuolie ama ba nyanwarumo ini ayuolie ne baeba de na menesuma azala leli ojokomo Peter hare ne lili na bavale nzuro bonumarbe obo yele sankyere de ke akonbozo bata ne ho bohwen na yamre va bata ne hyebe na bonumoso basa hare sunzumo wonzonza ne na belili Jesus mada Menimo basahane sunzumo wonzonza ne yawonze banene azin boware ke bade abusuako na bolmo yabavlar ke asore anaso Christian ma ajapa de bela mo abie mo wokna bawon elene ene ho momo beni bie ne share na abiela zuare ihonwu ihia mare. Da muati ba warin pai ba malin Jesus na ba yiri nyamini ayere na gbahwar zuro behirihiriri nyamini joko nunu behiriri meni mo bezine eto mmiri ba dalaje bedi ariyakun wɔ hwane soronko mo Jesus hiriri ba no eyiye ba frɛ yeni benya ariyerira na Jesus ye hirihiriri ya izeyeke yada yeri amayave ya kai panu mo ekran mo bobubu ne ijikane ema Jesus yewona me mo bobubu meye iluwa ne ti bowuwuli wo owuronu a wine mo bono ne jikane ma Jesus yi meji ane mo bojuwon bogware wo yata ne ti ne de mohrekun Peter ene John bohori nyamre awudo ke bokwa wampai bojuri anyị ka nu ane gbonwere abiemo ede ozukwa zinzan vro mo ibai aka ne isinzan ozukwa benye yide abubu avro mo ya huretia Peter ne John juru kanene izan bake anke bama ozukwa na Peter zeli ike ozukwa de emre ya biem kama na mamuwo ne yemra mma ya Jesus Christ yiduma nuti choju na tia Peter zoli benyane sa na iware ma ijojuri na munonu kanula benyane ya bokoni nu yale zizbe na ihulare idiare na iwale toke eye nyamene ayere sunzmo wonzani ya wonzbene ye imane edrepakwa na elili Jesus Christ ilili achade mo Peter vaman benyayine etobro etala ozukwa don ozume akane mokwane aku benyane ehire bra ihwore nyamene awudo na ihwore mpa emane nyamene Ananias ene Safira bolmoso bodon ne bazere mo bowo na bayere adwene ke ankabakava ozukwanu muatin bokwa wa nyamene ijima naso arezene bavale ozukwanu bebezieri bamane bazaba bonwu na Ananias vale ozukwane engarie nela ghirare Peter na izeli Peter ke ozukwamo benyane wo azra ne don nanum ne imu atin la ade ne Peter zike awohwi ye Ananias idia ozoti izeli ke keni ye eli awohwi eyi ehire na momi eli awohwi hire nyamene akanela Ananias doriaze na iwuri na mlantie bebijale na bohole bezieri ya chebela Ananias eye Safira garike na nizi ojokomo izi na Peter rizale ne Ananias son lili awohwizola na meson edole azuzo iwuri na bohole bezieri wo ihupe mohomo inike yama ozukwa anwo adwendwene anzeso akono dahriye ma yezu yamene yotwe inike yedi awohwi yekire abiela na yamene so de yalakura yekiri awohwi wo yanyunu ne Stephen ede asolemo boboboa ahiama ne bebani ibukorunumo ehale Jesus yewunjoko pein pein ihlerimeni na eyi male juma mbambane ne bavare won aya ozoti de mohirokon bane hore ndanu wulule na bowuare fo bayere zodie naso ya fale Stephen won ikunu atu iluake izike nyamne yesunzumane wezo Stephen vaziri bobolozu pein ke bolmo yebohunu nyamne gale Jesus Christ wa murmo ile yale tanenia eyi male juma ne varia don na kon bohwiri Stephen aze na bane vindeli hwa wore awure bowore awure nkuma iwuri bele ya botodo awure bobo Stephen ne baye yere bosoro ntare bogware benya be mo bofre Paul ya jatoke ihira azure mabe na bokun Stephen ne igware nchori aze na iwore mpa ihiriri nyamene meze won ozo meni yi mo nwoke na bezi mo beye elema nweke senyamene sunzuma ankasa ne ewo abiezo a ileta aka ne wo owuroponu. Wɔ Samaria maani nu ne benye be mɔ bɔflɛ Philip ne mɛso ehane Jesus nwujokɔ ihiriri ɔrɔmi beleli na ezine nyamene zeli Philip kɛ ihɔ ɛsɛlɛ nozo na ikehire be ma ikaye. Benye be mɔ edini titiri wɔ Ethiopia maani nu ne ighari ɛsɛlɛ nozo. Philip wɔ ɛsɛlɛ nozo ne enwon kɛ benye ne ida ihwiri nu mɔ apɔnkɔbɔtwe na ida nu mɔ ikenga nyamene ijokɔ ne. Buku ne idika mɔ ne ikenga ne ikire benye be mɔ ihirebe baga na yanwa amanie ne yawu yama mmeni sumaze wɔ yuadi nu na ne titiri ne ikenga yi ne ya teto. Ɔzɔ mmiri ne nunula sunzuma wonzawonza ne zeli Philip kɛ ihɔ benya ne yipɛ. Na Philip juli yipɛ ne ihirehireli ojoko nunu ihireli kɛ ojoko mɔ akenga ne ifali Jesus Christ nwu. Ethiopia ni titiri yi idieli Philip ijoko nene ilili na meson ibalike ikoduwa Jesus. Na Philip da ihwiri nunumo bɔkɔne bojulidike be ni nzuro wɔkɛne na benyane gizala Philip ke kila nzuro la kishia mradeɛ isi hwaneme ke bɔbɔme azumbɔnkoa. Ɔzoti Philip wɔre benyane azu na benyane vale falakon ne ayinlelie izale ihori yemanunu. Nyamene yijokone iruwa hwanu mɔdede zɔzo na iwale toke ependene yuade afanani muatin. De muahlekon Peter volo brosan be na ihori elia kunu ke izankon ekɔ wɔmpae na kane enwone yichirebe ke na enwone adama ke zirebe mɔdeka abrada na aze adama ninu enwon ke name azroto suma aze gwanu. Ọzọ mmiri ne Peter kọmukun na ene bezeli ke choju na kun aze nname ne numo ɔko na di na ename mɔ Peter nwon bene sɛ ekira juma bamara ninu a bɛde name mɔ bɔnwote mɔ iseke bedi. Na Peter zeli ke Dabida mene benya na mledili anamebe mɔ enwo adezo chi. Na ene ne zeli ke die bere mɔ nyamene edewo ne mama esafure ke onwo ade. Peter nwore ọzọ yichire ne mbọmi asa na ezine akon ya anwu biekun. Peter wɔre mpae yuolila pe ye nyane njevro asaba. Benye bụ mọ bọfre Cornelius mọ iwochunwa afọrọzụ ne meye ezumanba. Cornelius ne ede Rome ma bambambani nukun na ne epake iwura nyamene anumunyame. Na iwọrọ mọdụ ke ikaye baba wọ ehrebera. Ọzọti ehrekun nyamene zumara yibọfrọ wọ Cornelius kane na ezerike ihọ ebebe Peter. Nyamene hireli Peter ma enwere ke adindere bera numo mmeni bɔnwote mɔ isakabati nyamene jokɔne. Ɔzɔti iwonumo ke Cornelius ne edi Jew ni samba naso Peter enenjavula ne hɔre Cornelius yaudo. Ɔzɔ hire ne Cornelius ne pake ikwanchɔre aze wɔ Peter anyunu na ya azome naso Peter zeli ke choju na mdini ka wozɔ. Na Peter rizale ke wusenti mo ɔzumale njavula ne wɔ mekane ne lemra. Cornelius ehane yanzo die nwere anze so solobovlo no mo enwere ne ihiriri Peter. Na Peter wɔre toke eka Jesus nwo njokɔ ikire Cornelius. Cornelius ene yabusun otin beleli Jesus beleli. Nyamene wɔ ɔdɔma abiela ke sake nwura mezedio se mra dendele ya tendo se ɔzugano se ɔzun abrochio wodrem ɔdebela ne adeni dia nyamene dɔw. Nyamene pake abiela ide yega Jesus Christ idi. Asɔre bɔwɔ Jerusalem ne yɛle ane ako Herod twuwa ninu blombulu ne iva yanyi eza asɔre ne na ete debe. Ihuni sumavuro mɔ bɔfrɛ James ne Na ival Peter idan fiade. Ohun mahle kumo Peter la efiade kane bava ngonzo be che sani yaja na ela azoja ma anwe evunene. Elevlenula srobovulo vindele kane na kani yele shelenze. Srobovulo ne duon Peter na izelike. Ma weyende choju na tuame na munonu kanla ngonzo mo echi Peter yesani yajane igolori igwale azi. Na idwale srobovulo ne eni vindeli egale efiade ayin kanumua. Ayin kanumeza iukoli na bevindeli ne srobovulo ne milini ya anyizo. Emelemo Peter la efiade ne ehwa suma wo alianu bobo mpae bamai. Emelemo srobovulo ne ga yele wo fiade ne Peter luon mo sen hole de kamo ihwa mo bobo mpae ne. Mo iwole anyi kanunu ne somvulo begale na iga ukoli anyi kane na iwone Peter ne fala kun nkotenti yanya buko na ihwe ha hilili ngale ne ke Peter jin anyi kane mada na ihwa mo nzeli ke jema utisike na so Peter holo zuro wole anyi kanunu meti bohobo ukoli na gbawon Peter ne asigbawon han bezibo mu atin. Peter hane ohwane mo nyamene lu azuro ejiri wo fiade ilu ampai mo boboniti. Jesus ha ehire yake de ka mo meni anwe anze asanri ayiya wo mame mudumanu ne men ba wakane. Kamo Jesus yesunzuma ne bomre asorema ne ware ne ozola ye enne asorema so Jesus yesunzuma eni yawa. Program number 78205, language number 4526, Ahanta Look, Listen, and Live, number 8, side B. Keke na oyuade memu atin ade ke Jesus gale ke ibere wo tane ne owuronua. Paul yiwu njoko mo yaba ne kire azohwa ne se ate aze sale nu wole ya ne ala numfoyin mo idizuro ne. Picture 13. Ne Paul de Juma mbambani no ko mo ivale atete ililere Jesus ya sore mane. Emere bokun Stephen ne Paul ye ne ijikan mo ne ikira bantalazo ikrania na ivaleze anwududuro no so ililere meni sumaze. Elokun Paul duru hwane hore Damascus twuanu. Moni ya adwene leke ekọ akane ikelile meni mo bedebedi mo bo kane no so. Mo ilu ohanu no ekọ ne ojokọ nwan beziri. Kranie kezirebe zonsoro dori ginane yezo na Paul dori aze. Na ennebe zonsoro zeli yeke Paul kamleti mo ete demia. Paul dian no ke aniala wa nyamria na enne ni zeli ke mamiele Jesus mo ate dene. Meni mo ne ba ne Paul luane bonmo badre enne na momi ba ho ani bara. Paul jojuru ne akon yanzu yanwo de ne esake meni mo ba ne luane bosuzo esanu na ba ne ya ho Damascus twonwa nu. Paul yanzu ni awurasa mo ne yanwo de ya liare yanu nzuro na yamle zumane benya be mo bofre Ananias ma ihole Paul kane ne Ananias zike Paul edini mo etede ededi mane na so yamle zumaiti ihole na izelike eliema Paul Jesus ne mo onwere wo ohwane zo ne ezumamke megra wo kane na mo wo mpai mo ma eza onwo de na sunzumo wonzonzane iwura wo mane. Ananias vale sa gwale Paul zura ndandala yanyi ukoli ma enwere die biokun. Nyamene sunzumo wonzonzane wurare Paul mane bawore azu bavubehirike akon ya dane menimo bedebede ne ebiokun. Akon ya tane asore ne biokun na mfomi iwore toke e kan Jesus nwujokọ ikire abiera. Ezene Paul ene hɔ bɔfrɛ Barnabas ne bɔhɔre Antioch na bɔwɔre tuke beklehre asɔre ne mɔ bɔwɔka ne hire ọzọ asọrị n'inu mbembere ne shirikọmi na gbawara mpae ne sunzumawonzonza ne ghari na izeribake bayi Barnabas ne Paul bamame ma baye ejimamọ ilu azuti mavlaribane yamre barke gbakọhọ gbaka ha ojokomo ifari yamre wone bekehire menimo balatere yamre jokọ chenene ọzọ ti asọrị n'inu mbembere ne valbasa gwal Paul ne Barnabas zo na gbawara mpae bamarbe na bọzụmalbe ma gbọhọrị nneka gbọhọrị bahari yamri jokwane wọ akane ene yamri zo asọrị sun isake gbọsuma asụmavụrọ ma gbọkọbe ya yamri jima wa nneka iruake Jesus zeri yake gbọhọ oyuade ya fana muatinu na gbọwọm jokọba ne erewuro wakane. Paul ene Barnabas gbọhọrị achụnwa asụma azazo beyiyare juma ne bambambani ne wọ asọrịarịa nukane na bevare eyi mọ behirehirebe nyamere yere yazimọ na imani bayare mmeningezire ihirarienu ejijere mmeningezire ma beriri ya nyunu na imani mmeni sumaza yere ehirehire vụrọ ngezire ọzọ mmeningezire ne hare enibo mọ ịba na ya ayi meni wọ batane nu ne inwujokwa behiririye ọzọ n'inimo yembembere ne ha ne inwujokwa ne mere yenibenya Jesus Christ naso Jew mane badebedi iruake bati Paul ene Silas behirihirela ne to na Paul zeribake Jesus ya yatane ye burumo bohuniya naso nyamere duwoni wọ awuvuronu na ilo wubi okunche akun abiela mo ekava igale kwura yenibenya Jesus nune sa nyamere eneme bavuni sezie meni mo bajuni ye wọrọ hwara no na basiri bokwu azụrọ ne owurela ye gbokowua naso eyi madane Juma besun leli Paul lili na ilu azoti badedere asọrọ sumaze naso meni sumaze so adeidi. Emere gwalinu mọbụọ ne Paul zari na ịhọ ijerari azọ asọrị nimo mee ene ịhọ ụmọ ankibapake gbọgbọ nyamiri jokwanire wulo sun wọ Betania na asụ sunzumawonzonza ne ziri gbọhwane akụ ne ba anwụ dịka mọ gbọhọ ebiekwu na ohurumahirokwu Paul nyari yichirebe enwere benye be mọ ne ezu Macedonia benya ne zeri Paul ke bra Macedonia na bawaye Paul diri ya anyị ne enwere ke nyamere efrebe ke gbọhọ Macedonia gbọhọ be ejima menimo bapake gbọtụwa Jesus Christ ne nyamere mezai ye ikihirihwanba eto mmiriba iruwa arariazo ye ikihirihwanba mfomi mmere sumaze nyamere ruwa ibuku mo gbọfere Baịbụl n'ụzọ ye ikirihire ya. Paul valley hɔ Silas hlane ho na gbɔhɔre Macedonia akane ye gbɔwɔre Jesus yijokɔ ne erewuro behiriri menia ebiemo reri jokɔ ne nlili ebiemo so nyane aya kezire wɔbɔn bɛhyere Paul ene Silas behinibe na banbɔhu gware fiade ọzọ huruma no mo gbɔwɔ fiade kanene Paul ene Silas valley anyinlerie dori njomi yere nyamene ayere bogwazo bọtụ njomi ne agirevure azara wosoro keziribe ghari efiade nye kanu mmụọ muati duduri na meni mmụọ bava bobogwa fiade ne basa nwọzọ muati bụrụrụ gwari azị ni mmụọ ikiri fiade ma nozo ne John ke senze ade meni mmụọ bogwa fiade ne muati bangandi ikunu duru kezire meti wale toke anke ipake ikwinwu iruake sa bebiza santimo meni ningandini wabrumo iwake Paul nwere ne idianun moke maya onwutane na yemuatin yewake ebani no ekrafia de ma no zo ne evlarke baba krane bagre na enwon bane izalbake mini be yemo mna de yamye. Na mam so manya wane mo ani ayueria ne ma ye media. Paul zeli ke de ye nibe ya Jesus Christ di na mo ne wo puka num kanya wane. Na fiadozu kira ne ene ya busomu atin baval falakun beleli Paul ijoko mo eka ne beleli. Chunwa bo waka no mo ne bofre Athens na zo Athens nu mma awuzumuzumre ya bafe badre Paul ngale ne babalke bokomu ojokomo eka ozoti izilibake Athens mma bayadiake bape ozumre ankasa na mrmo muru obochunwa anu ne mo wonke afore bukrobo mo bele ne bahara wo diebe ke nyamrmo yezi ne ni kreke bezike nyamri bo waka no mo murmo bezi ozo nyamri ne me nwujokwo ye mpake mkam kriba ozo ti Paul hare no hware nyamri ne yewu ojokoba ihirebe me ye wor yuade mu atinya izelibake nyamri de ni mo edaze ilowuri na ke ozukwa anzen boro anzen dadre ye bavo bonwene ya Paul hare Jesus mo nyamre duwe wo awuvulo nu mo ene ho soro ahimanu nu ne yenwujokwo ihirebe ebiemo lere Paul yijokwo ne lili na benyanwa mo ini ayuolie na ebiemo so ba debedi yeluwa Jesus zo ye yenwo nyamre no ho arevuro okonea meye babum senze yenusuma ze boro won ya Paul hori Corinth chunwanu Corinth ma ne beti haye zizbe baba na bamare Paul won shirere baba ohun mahire Jesus yere won hirere Paul na ezerike mama wukurutu kozotende mama opadukoro na mkra won abiela lokraka ya wohwe ozoti Paul horozoro ware Corinth na menisumaze lili nyamri jokwa ne mo hane ne belili elekun Corinth ma ne shire Paul na bane hore ndanu ware na bezirike ikrihre awohwi naso ne amrado ne yele mobaka ne tanu ozoti idudurubozo mu atin ke bozon court kane boho Corinth ma ne bavalbe ya bohore juma mbamban mo bo court ne kane ne bozo na beshinibe na so Paul me ehurare ingandini se ojoko besi na ya wunduduru a ebi mo egere wura nyamre no ne nyamre kurasi kan a ma fa na yere etende Paul holu zuro jelare asore mo bowo amare suma azazo na menimo belibeli ni be wore Paul kokoke mama eko Jerusalem ne bezike Juma mbambale ne basaka Paul abokohui na so Paul zerike se menimo Jesus bale banware wa akane nti na samokwakane amkowu a mizezie mo hozo ozoti Paul hore Jerusalem na akanela Juma mbambale ne lanene Jerusalem manu muatin baadwene diare Paul na Jerusalem mane balike anke bokohu Paul na aso Rome azoja mane leli Paul wo besanu Paul jinare azoja mane babaraks ne emada na edendali ihleli Jerusalem mane na edendali ihleli menene ahwanu mo nyamru rualzo mo evalisai hare na aso menene valeya ne bezirke bani ho bohobo hui akon egareke ne Rome azoja mane esake bafa Paul betefiade amaboluezo belewo Juma ne besanu Paul wale fiade kane albo babara anwe Juma ne holozro belke anke bokohu Paul na so Jesus yire won hirere Paul na ezerike mama okurutu na okoromia sa edidasre wo mo kremeni ne bane Paul homare Juma bobrumbri mo bofre Agrippa ne na so Paul yikunu atu Paul ziri kan na vale na yele edendali hirere brumbrin benya ne brumbrin baale ne ahwanu mo nyamru ru alzro mo ivale san hane. Na ezumare ke iho iwo yijoko banire wuro wɔ yuade nu dikebera. Blumbuli Agrippa ihali dia be ma ke za son ide Paul idi na iba ya Christian ni. Ni izike Paul le yelitani na son ni ini tumunu ke ikele wo menini sanu. Ozoti izil Paul ke isakaba ne kwa Rome na yahoya jina Rome blumbuli amrado ne yanyunu. Meye iletumi etala Agrippa na yanlazo ke se kwa ebia me kokore kele. Bavale menimo gwafia de ne be bahanare Paul ho na zojamane ban beziri mo ke bokko Rome. Ne seke bafa arane na bodua jemvlozo ansa na ba ho Rome. Bokwa ne arane ne ho yiare ahum kezirebe. Na mo izire ne mare oramene mu atin dwene ke jema baba wura ne. Na sonsoro bovro be zeri Paul ke mama okunutu Paul na isaka okochina amrado ne yanwunu wo Rome. Na oramma bakran wone numokupo ilowu ya chebela alane ne gikeri azre. Na azro kene ne ahum ne ikezireti emane alane ne wowore. Oramumo wonumo mu atin gwale njemvile nunu na asombo mu atin bohorare boyore bagale jemvile nu a. Ne yamlele senti mo ile Paul ilua ozohwa ne nunu. Ozoti eyere anzeso esan bara akora bukei. Bane Paul juli Rome ne bane dan fiade arbo anweso. Mfomi de ka mo bane dan ne ba marhwane ma menigare kane na ehurare iwolu jokoba ne lawuro ihlele bawo Jesus ho. Na ehurare ehrare aharata ehwe mare asore mo bowo oyuade mu atin nu. Ozo aharata no mo Paul harare ne wo Bible nunu na ede mame ne mo so ye de ene. Keke mo Paul kohora kowo ojokoba ne lawuro ne ti ye enwone amane yimamu atinya. Itohule ne ba bechin itohule ne basu ane kwamukun itohule ne basu ane deke oyavro inni deke bra efetipo ita. Eyi mo mu atin madane bohunu Paul wo Rome na yamene vale akatu akezire mane wo soro blumbulu mane nunu. Paul ijokomo ehare ne de no hare izirike izi ya adwene pi na ede dike owuro anze nwane lokura ekadede men anze so amie mo yesum yamene ne ye ne yamene avuni ilokura ikeleye wo yamene domo wo Jesus Christ ne isanu mhomo bamayeva sunzumo wonzonzane yawonzbane yewo ojokoba ne elewuro yehre manimuatin wo yuade afanre mu ara ozo ye ekama yuade muatin konke Jesus ekura efa nwanmo ini ayuoria ne ema enidesani ma elu azro ya hwanyamre kane.